hati kita. Para muhibbin rahimakumullah. Para pensyarah hadis ini menjelaskan dalam beberapa kitabnya, kebaikan atau perbuatan taat itu bisa berlipat ganda 10 tadi disebutkan. Contohnya kaya apa nang 10 nitu? Seperti kita membaca subhanallah. Nah, kita baca subhanallah diberi Tuhan 10. Subhanallah dua kali diberi Tuhan pulang 10. Nah, sekali subhanallah dapat 10. Ada yang pahalanya itu berlipat 20. Membaca la ilaha illallah. Nah, kalau kita membaca la ilaha illallah itu 20 pahalanya. Kada 10, 20. Dan ada lipat ganda itu yang 30, yaitu membaca alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Itu sakali alhamdulillah 30 ganjaran, 30 pahala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Man qala subhanallah falahu asyru hasanat, wa man qala la ilaha illallah falahu isyrun hasanah, wa man qala alhamdulillah kutiba lahu salasun hasanah." Ujar Nabi kita, siapa yang membaca subhanallah baginya 10, membaca la ilaha illallah dapat 20, membaca alhamdulillah maka pahalanya 30. Para muhibbin rahimakumullah. Ada lagi yang berlipat ganda itu sampai 50. Nah, jadi tasarah kita handak mencari amalan nang mana nang patut diperbanyak kita. Apa yang 50 itu? Artinya sakali baca dapat 50 ganjarannya. Yang pertama, membaca Quran tapi mengerti artinya. Nah, membaca Quran paham artinya. Kalau kita membaca Quran tapi kada paham, tuh 10 aja. Tapi kalau kita mengerti apa yang kita baca, itu 50 diberi ganjaran oleh Allah. 50 per huruf. Per huruf 50. Jadi kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim, paham artinya Bismillahirrahmanirrahim, apa artinya? Bismillahirrahmanirrahim 19 huruf, 19 kali 50 dapat pahala. Nah, yang kedua, yang berganda 50 itu adalah orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan suci, walaupun kada paham artinya. Nah, inya baudu dalam keadaan suci, lalu inya membaca Al-Quran, mun artinya kada mengerti, artinya kada paham, cuma inya baudu tadi suci. Nah, itu pun diberi ganda oleh Allah 50 kali lipat ganda. Ada satu ibadah, satu taat yang berlipat ganda sampai 700, seperti apa yang disabdakan tadi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 700. Artinya, amun kita bersadakah 1000, itu gandanya 700.000. Apa yang 700 ganda itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Man arsala nafaqatan fi sabilillah wa aqama fi baitih, falahu bi kulli dirhamin bi sab'imi'ati dirham." Ujar Nabi, orang yang mengirim dana, mengirim dana untuk perjuangan sabilillah, dan dia diam di rumah. Ini kirim duit aja. Ada orang di sana memerluakan sabilillah, kirim dana ke sana. Inya di rumah aja begana. Nah, 1 rupiah duit nang dikirimnya itu bernilai 7 700 rupiah. 700 rupiah, 700 kali lipat pahalanya diberi Allah. Nah, kemudian lagi ada satu ibadah, satu kebaikan yang sekali kita perbuat dilipat gandakan 7000 lipat ganda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Wa man ghaza bi nafsihi fi sabilillah falahu bi kulli dirhamin sab'atu alafi dirham." Nah, orang ini berperang fi sabilillah membawa ungkus saurang. Nah, kada memerlukan bantuan orang. Inya berperang fi sabilillah, kuda-kuda saurang inya nukar, pedang-pedang saurang inya nukar, samuaan peralatan perang nukar saurang. Nah, duit nang ditukarakannya itu dilipat gandakan oleh Allah pahalanya, setiap 1 dirham menjadi 7000 dirham. 7000 kali lipat. Nah, tujuh biji pahala, 7000 biji pahala. Nah, jaka pahalanya itu nang kaya gula, 70.000 biji, 7000 biji, kada muat rumah kita. Nah, jaka babigi-bigi pahala tuh, nah, dapat 7000. Dan lagi ada satu ibadah, satu ketaatan yang bila mana kita melakukan itu, kita akan dilipat gandakan oleh Allah pahalanya sampai 1 juta kali lipat. Sakali kita perbuat, dibayar oleh Allah 1 juta biji pahala. Andai kata pahala itu di akhirat kaina berupa batang kurma, kebun di surga itu, nah, maka itu 1 juta batang pohon kurma. Berapa hektar jaka gatah ditanam itu? 1 juta pohon. Jaka pahala itu nanti di akhirat berupa bidadari, sakali kita berbuat itu diberi Allah 1 juta bidadari. 1 juta. Ibadah apa yang berlipat 1 juta kali lipat itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Man dakhala suq faqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, kataballahu lahu alfa alfi hasanah, wa maha anhu alfa alfi sayyi'ah, wa rafa'a lahu alfa alfi darajah." Bacaannya, amalannya. Ujar Nabi kita, barang siapa yang masuk pasar, masuk ke pasar, masuk ke Duta Mall umpamanya, masuk ke situ, baca sekali, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Sekali aja membaca di tangga Duta Mall tuh, baca, ingatakan itu. Nah, mesti kunyuk-kunyuk di situ lagi. Diberi Allah kita pahala 1 juta kali lipat. Nah, 1 juta. Oleh karena itu, para sahabat, para tabi'in, para aulia-aulia, mereka itu kadang-kadang ada ke pasar berjalan. Bukan ke pasar betutukar cuci mata, kada. Tapi untuk membaca ini, nah, mengamalkan ini. Nah, 1 juta, kemana mencari pahala 1 juta? Sambahyang hancur awak kada tahu 1 juta pahalanya. Nah, ini begitu masuk toko, baca sekali aja, dapat pahala 1 juta kali lipat, dihapuskan dosa kita 1 juta kali, 1 juta dosa dihapus oleh Allah, dosa nang halus-halus. Amun habis bekakat nang ganal di butinya. Nah. Dan Allah tinggikan baginya 1 juta derajat. Nah. Tiga kali sehari ke pasar, 3 juta, rancak ke pasar aja. Isukan ke pasar, basapida kuliling, kena kamarian ke pasar, bamutur ke dalam mutur kuliling pasar baca nitu. Nah, jadi bulik kada sia-sia, membawa jutaan pahala. Nah, bahkan lagi ada satu ibadah, satu taat yang apabila kita amalkan, kita lakukan itu diberi Allah ganjaran 2 juta. 2 juta kali lipat. Makanya orang alim tuh kada banyak kada baamal, tapi sekali baamal dapat 2 juta inya. Nah, memang orang kada tahu, subhanallah, subhanallah, 10 aja subhanallah kalau tadi. Subhanallah 10 aja. Mun orang alim sekali ke pasar bulik sejuta inya dapat. Nah, kata Pak Amal jar sidin itu. Sini kata Pak Amal kada orang jar. Bujur kata Pak Amal, tapi amalan orang amalan nang patin, sekali baca sama 2 juta kali nang lain. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ihda asyrata marrah, kataballahu lahu alfai alfi hasanah, wa man zada zadahullah." Siapa nang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, 11 kali. Nah, jangan kurang pada 11, mun labih baik, minimal 11. Nah, kalau kita baca 11 kali nitu, maka ganjarannya 2 juta kali lipat pahala. Handap aja, bertambah sedikit dalam amalan kita hari-hari. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan. Itu aja tambahannya. Ilahan wahidan samadan. Nah, ilahan wahidan samadan. Betul, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Apa semua ujungnya itu? Nah, 11 kali. Nah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan. Ilahan wahidan samadan tadi diingatakan semacam. Nah, pemulaannya rancak aja sudah baca, ujungnya maginnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. 11 kali tapinya. Nah, ini hadis Rasulullah menyatakan demikian, diberi ganjaran oleh Allah 2 juta kali lipat. Siang bisukan 11, mbah maghrib 11, 4 juta. Mun kita subhanallah, subhanallah, beliuran kada sampai 2 juta. Subhanallah. Wa qala ba'duhum, dan berkata sebagian ulama, inna min fadlillahil azim ala ibadihi al-mudha'afata bintiqalil hasanah min syakhsin ila syakhsin akhar, kaman tasaddaqa ala faqirin bidirhamin, fatasaddaqa bihil faqir ala salis, wa huwa ala rabi', wa huwa ala khamis, wa huwa ala sadis. Falil khamis asyratun, walil rabi' mi'atun, walil salis alfun, walil sani asyratu alaf, walil awal mi'atu alfin. Sebagian daripada karunia Allah yang maha besar, bahwa Allah melipat gandakan pahala itu dengan sebab berpindah kebaikan dari seseorang kepada seseorang. Misalnya, si nomor satu memberi 1 dirham kepada nomor dua. Nah, si nomor dua ini memberiakan pulang duit nitu ke nomor tiga. Si nomor tiga memberiakan pulang duit nitu ke nomor ampat. Nomor ampat memberiakan pulang duit itu ke nomor lima. Ke nomor lima memberiakan pulang duit itu ke nomor anam. Nomor anam ke warung minum, habis duitnya. Nah, nang nomor lima itu dapat pahala 10. Nah, diunjuknya ke nomor 6 dibelanjakannya. Nomor 5 dapat 10. Nang nomor 4 dapat 100. Nang nomor 3 dapat 1000 kali lipat. Nang nomor 2 dapat 10.000 kali lipat. Yang pertama itu dapat 100.000 kali lipat. Jadi para aulia dahulu mereka seringkali melakukan ini. Kalau kita beramal nah, kena aku memberiakan dua ikam, kena beriakan lah pulang ke situ, beriakan pulang ke situ, beriakan ke situ, beriakan ke sana. Nah, kenapa? Hanya untuk melipat gandakan pahala. Para muhibbin rahimakumullah, di dalam dunia mungkin kita kada merasa terlalu penting lipat ganda pahala ini. Tetapi begitu kita habis umur, mulai dalam kubur, nah, ini sangat diperlukan lipat ganda, lipat ganda ini untuk mengimbangi dosa-dosa yang kita lakukan. Di dunia memang kada kita rasa. Mungkin kita kada menghiraukan hal-hal macam ini. Tapi begitu kita sudah masuk alam barzakh, di alam kubur, alam akhirat, timbang menimbang amal, nah, itu becarian amal kaina. Kekurangan amal karena banyaknya dosa, kesalahan yang kita perbuat. Bila kita banyak membuat atau membuat amalan yang banyak berlipat ganda ini, insya Allah kada tahutang di situ. Ada ini kesalahan kita, oh, tambah ini, kita ada stok, ada cadangan. Ini ada dosa kita, tambah ini ada, ampun kita cadangan menutupinya kesalahan-kesalahan itu. Oh, ada dosa kita ini masuk, buat lagi kebaikan kita. Nah, jadi lipat ganda ini sangat diperlukan di akhirat kaina. Makin banyak tabungan kita, makin banyak, nah, tabungan kita, makin berharap kita selamat untuk ditimbang amal kebaikan dan amal kejahatan. Itu bisa menang kebaikan. Para muhibbin rahimakumullah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sambungan hadis tadi, "Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabaha Allah indahu hasanatan kamilah." Barang siapa yang memutuskan dalam hatinya untuk melakukan kejahatan, bulat sudah keputusan untuk melakukan kejahatan, sampai waktunya kada jadi. Nah, kada jadi. Kada jadinya ini karena takut kepada Allah. Karena takut kepada Allah, maka ditulislah baginya itu satu kebaikan. Jadi pahala jadinya. Jadi pahala. Nah, kalau kada jadinya itu karena selain Allah, putus sudah melakukan kejahatan, isuk garing. Nah, kada jadi turun, menggigil awak. Nah, kada, maka sudah putus sudah, isuk hendak berbuat kejahatan. Karena garing, lalu kada jadi. Nah, ini la lahu wala alaihi. Artinya nol, kada napa-napa. Nah, jadi dosa kada, jadi pahala kada. La lahu wala alaihi. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allah sayyi'atan wahidah. Dan barang siapa yang memutuskan hatinya dengan kejahatan, lalu dia kerjakan kejahatan itu, nah, itu ditulis oleh Allah hanya satu kejahatan. Itu pun menurut hadis yang lain, sesudah 6 jam kita melakukan dosa itu. Nah, jadi kita melakukan dosa, malaikat Atid kah ngarannya mencatat dosa nih. Begitu mencatat, jangan, ujar Rakib, tunggu 6 jam kalunya tubat. Nah. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi satu dosa itu satu. Namun ada beberapa sebab dosa itu bisa berlipat ganda. Antara lain apa yang dikatakan oleh Syekh Ibnu Juraij, beliau mengatakan, "Innal khati'ah bi Makkah bi mi'ati khati'ah." Berbuat dosa di kota Mekah itu sama dengan berbuat 100 dosa di kota lain. Makanya itu Sayyidina Umar setiap kali musim haji beliau menghimbau. Ujar Sayyidina Umar, "Hai orang Mesir, misrakum, buliklah kamu ke Mesir. Hai orang Yaman, buliklah engkau ke Yaman." Nah, supaya Makkah ini suci. Karena berbuat dosa di Makkah itu berlipat ganda ganjarannya. Menurut Syekh Ibnu Juraij tadi, "Balaghani," telah sampai khabar kepadaku, ujar sidin, "annal khati'ah bi Makkah bi mi'ati khati'ah." Satu kali kita berdusta di Makkah sama 100 kali berdusta di lain. Nah, menipu orang di Makkah 1.000 sama menipu orang di lain 100.000. Pokoknya dosa 100 kali lipat jua lipat gandanya. Dan antara lain lagi yang dilipat gandakan itu adalah Ramadan. Cuma kada dijelaskan berapa kali lipat gandanya. Cuma Rasulullah menyatakan, "Inna sayyi'at tudha'afu fi Ramadan," bahwa dosa itu dilipat gandakan pada bulan Ramadan karena kesucian. Nah, jadi ada tiga hal yang berkaitan dengan waktu Ramadan contohnya, itu memperbuat dosa menjadi lebih besar. Di bulan-bulan yang dihormati, bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, empat bulan ini pun berbuat dosa lebih besar ketimbang bulan lain. Tempat di Mekah contohnya, makin parak lawan Baitullah, berbuat dosa makin ganal dosanya. Makin parak lawan Baitullah, makin ganal dosanya. Rawahul Bukhari, hadis riwayat Bukhari wa Muslim, fi sahihaihima bihadzihil huruf. Kemudian yang ke-38.